Madre mía, ¿eh? Se le sabe, ¿eh? No. Alguna cosilla, alguna Sí, palabra. pero estás ahí, ¿estás acertando? Dios, te pone los pelos de punta, parece que estás en el estadio, ¿eh? Y muy bueno, ¿eh? Pelos de punta. Si supieseis lo que va a pasar luego. Ay, Yo si te lo digo. supieses.